Kolose lian 2:14 ah, i hoih lo i mawhna khempeuh singlamteh tung kilhcipin a bei ta hi, cih gen kai ve. Kilhcipin a bei ta hi, cih pen bei hi, cih pen bo hi, suak ai ve maw. Tua pen ken a Sihzang kam zang vial se in ah, bei lua hi a ci nuam pen bo, bo hi. Khat cih leh hun man ciangah Sia Thawn aw, bo, bo na cih leh om lai hong ci. Aw hi maw. Ken bel nak bei lua a ci kai ve. A yang, kei ken no pau ka theih khat khangnoten thei lo ai ve. Vial ah. Thu khat hong dong ding no pau khat ka cih leh nau khangnoten ken bel hua thuk lai kuam lam khawng teng ka na pai na sa ai ciang. Mak to tungah tawnbawm to bang ka cih leh thei lo ai ve. Mak to tungah tawnbawm to. Lengah mak to tungah tawnbawm to hi zaw ai. Leng i cih pen phaitam hi na. Mak to i cih pen Kawl sing hi na. Tawnbawm pen Kawl git. Ko lama ten bel leitung bei dua thei zo di lo ai ve. Lengah mak to tungah tawnbawm to hi mawk hi na. Thei hang mahmah hi. Tua hi na, tuni Hauhau tenah, zingan nitak lam ne na. Zingan pen nitak nai 3 khawng kine mawk hi na. Hi lam pen bel. Tua hi na. In an ne bek ding ka kisak uh leh hiah but hoih mahmah khan leisak zezai na. Thugen dan bel nuam deh. Halleluiah hong ci ka hiam deh ve. Amah kimu lo deh ciam aw. Topan minthanna tang hen hong ci leh. Zungbulh ka bulh lai-a zong zungbulh khat nei kai ve kei zong. Inah ka khua va kem bawl nuam kaih cianga Covid sunga lockdown sunga ka thusuak hi na. Ka kem bawl nanga ka piakkhiat hi na. A yang ka zungbulh bulh lai zong tentan ka piakte hi ci piak lian kai ve. A tua dan hi na. Siapa te innkuan in zong hiah puan tawh kong gak tawh kong leisak in. Thuman kong gak gak un ciaite tawh zuau phua kong sa pian hiam a thei. Hang thuilna khat in cina. Ai, angtang kisang ei. Gospel Goliath that dingte zong pen mawk kuan thei loin uniform a nei ai ve. Aina gospel i cih pen vok man ding banga mawk kuan thei hi lo ina. Lungdamna thu a gente khe hoih ci mawk ai ve. Aina suang zong gengen ning zam ai un cin amau kiangah zong ka gen hi din phamawh khol kei na. Suangzang ka pai cilcil a biakinn uh tua kang in tun a hoih lua khat lam uh e. I khamtunga biakinn kilam ka muhna lakah zong hoih sa pen phial mawk in. Kei hun zang dinga Lai Siangtho tawh om lilet khutbetna tawh muak ni a ngak lian. Pulpit kahtohna lian kahlei bul lianah lai khat kisuang se ve, Lai Siangtho mun tawh kisuang in. Mosi kiangah a kici, na omna mun siangtho ahi man na khedap suah in cih a kahtoh nadingah kisuang se ve. A deihna uh a bel pulpit tung na butbulh ken cihnopna ai ve. Thei lian. Bulh lo ding ci lian. Topa aw, nang lungdamna thu ka gen nadingin but hoih hong pian cia thu ka nget hi lel lai cianga a hia bulh kei leng bang ci di. Aina Reverend Hau Za Cin in bel pulpit tung but i suah vet leh i kho le i lawngpente zong suah vet ding ci. Bang hiam ci leh kho tawh necktie tawh lawngpen tawh but tawh pen amau in suit khat in mita suh khat ai ve. Na ciuhna puan tenteng dingin necktie thuah ve. Hong mu peuhpeuh tai di ve. Kei zong kahto pah zeuzeu ina. Mosi kiangah no bel khedap suah mah nu cina. Mosi kiangah na khedap suah in a ci aih teh aina. In no bel thukham hun lai aih ciangah a suah pawl hi uh cin. Kei bel tapa taimang hong tun teh khedap laula bulhsak un ci aih teh. Kei a bulh pawl, no a suah pawl ka ci. Tun la khe ta uh ahi ve. ka gospel lawhcing ngel. Pulpit tung khawnga khedap suah kei cih zen nung mah pen bulhgawp zong bel kul tuan khol kei in ahi a, ahi ciang khat pen theih ding kisam lel ei maw. Lungdamna thu gena, halleluiah. Ka va pai kawikawi nading hi in gam tampi nungkumin siamah nuanuamin khat hong leisakin nunga Zomi bup kong pai in a, tua tawh zong gam tampi tak va khin kai ve. Tua hi in a, nakpi takin a lungdam ing. Paina tantan gospel ah i pavuanna zong hi cih zong kitheisak nuam hang. Tuni in a khamuanna gen nuam hang in a, Late 46 tang 10na. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ah ka min hong kithangsak hi, a ci hi. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Pasian hihna cih tua gen ding hi hang ei. Hiah, om in maw? Pasian hihna ci pah vua le guai. Hei, Pasian hihna i cih ciangin a nam tampi tak gen dan ding om in cin, ahi zongin a Pasian hihna pen tom gen samsam pak leng, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi, kikhel ngei lo Pasian, itna Pasian, a kip tawntung Pasian, aina lei le van a bawl Pasian, Pasian khempeuh sang a lianzaw Pasian, nuvaw tam lo ve. Aina tua teng pen mihing dan khat zong om lo tua teng. Aina mihing ta pen tua bang a tawntung cih peuhmah a om lo. Hi in a Pasian a pen tawntung Pasian i cih in a, thaurah phaya i pa lian ai ve. Tua hanga i Kawlgam bang hileh i Kawlte a pen amau thaurah phaya om lo ai ve. Ei a pen a tawntung Pasian. Halleluiah. Amen. Sihna zo ah a thokik Pasian. Hi in a kikhel ngei lo Pasian ci vo. Agape Pasian, tawntung Pasian, lungsim a khel lo Pasian. Khona tawh Pasian muak ziahziah ne le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Bang hanga Thang Khan Thawn in gupna kitan kik thei lo hiam ci-a awng awng hiam cih leh a hai hi loin, aina gupna hong piapa pen Pasian hi, hong piapa muanhuai hi. Photphot in hong pia pen UN te hi lo hi, mihing hi lo hi. Aina, hei, tua ahih manin gupna pen a kimawk ngah hi loin Pa kiangah sisan luangin hong leisak ahih manin tua bang thopthop a thangbawl a, a kisia thei, a kitan thei thopthop a gen ding hi zenzen lai zang lo hi. Man taka a ngah na hih nak leh hi se ai ve. Halleluiah. Pianthakna man taktak, gupna sitset, a sitset bawl hi lo, Japan bawl. A sit na hih nak leh pel tan kik ding peuhmah pen Lai Siangtho sungah tuni-in a kisia thei gupna hong piakna om lo a, nuntak tawntungna hong pia hi cih den ciang a banbanin hong gen ding hi. Pawlkhatte in bel gupna kitan kik thei lo hi cih ko a gente pawl pen gupna thu a thangbawl lama hong gen in a, hi lo zaw. Gupna kitan thei a cite pen Pasian i sepna muang zo lo. A kisia thei dingah a gente hi zaw ciah, kitan thei a cite pen gupna thu thangbawlte. En bel thangbawl lo, muang lua hi zaw hi ve. Amen. Jesu in Pa kianga a sisan tawh a sep pen muang lua. Sisan tawh, zui sin le, Hebru a lian 10, a neu 10. Hebru a lian 9, a neu 12. A thu kibang in ah tua teng i deihna hong zui pak uh le maw. A sisan tawh a tawntunga kimang dingin Jesu biakpiakna in a kipiak ciangin eite a siangtho paisuak i hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih man nang pen tuni-in ah nang teep le muam, nang nek le dawn, nang gitloh phat, nang lungtate hong ki-en loin, a siangtho Jesu enin nang hong kisang a, tua pen tawntung ahi na. Amen. Meitung pen, tuni a i zingsang a i gen pen mi siangtho laktohna hi ven maw? Pawlkhatte'n bel gupna kitan kik thei cih a gen nuamte'n bel mi ni laktohna hi lo hi, mi siangtho laktohna hi. Ahi na, tua ahih manin na sian kei leh mi siangtho laktohna hi lo ahih manin, mi ni laktohna hi lo ahih manin hong kila lo ding hi ci uh ahi. Ken bang ci, hi mah, mi ni lakna hi kei, mi siang lakna hi mah. Ahi a, nang sianna tawh hong kila ding hi lo-in ah, Jesu sianna tawh hong kila ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Hih teng panin ah koi lam ci dia, ka lang ciang, cycle tawh na pai leh cycle banga na pai kibang lo. Hih teng pan ka lang ciang cycle banga na pai leh datsi na kam a muam ding, na taw engine hual thun to ding. Na paite bang ci ding, vun, vun, vun ci dingin bokbaksa na pai kul ding. Mi tawh na kituah leh pit, pit, pit ci phei ding. Cycle banga na pai leh, i telna, cycle tawh na pai leh a tungah tuang ding. Jesu bang liana hong kila ding hi lo, Jesu hoihna tawh hong kila ding ahi ve. Halleluiah. Amen. A nang hoihna tawh hong kila ding hi leh na hoihna khempeuh bel puansia a koi a dak ding na hi a. Meitung gen lo in thatung zong kahto zo ding a guai. Li, li ai geuh. Tua ahih manin tuni hiah Pasian hihna i cihte a muanhuaina i cihnopna hi ve. Gupna pen hong pia pen Pasian hi. Van le lei a bawl Pasian hi. Amen. Mihing hong piak hileh hong la kik thei. Pasian in lak kik dinga hong piak hi lo a, nang lampang pan deih nawn eng cia na paih leh thu khat hi bek a, ahi na, nang tung pan pen aman hong zoh teng ngei lo hi, cih a telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tua hi-in ah, ei Trinity a sangte i hih manin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho, to thum a kigawm ciang Pasian khat. Ahi na, ei a pen hi-in ah, Pa hunin Pa hihna tawh hong kilangin ah, Abraham tungah hong kilangin, Mosite tungah hong kilangin, a tawpna takte singlamteh tungah Tapa hihna tawh hong kilangin, Pentecost ni-in Kha Siangtho hihna tawh hong kilang a, ahi na, hun thum ah hong kilang to thum Pasian khat ahi hi. A kitelna, mei panin bang piang? Guah. Guah pan bang piang? Tui. Luang suk in ah bang? Khuto. Bang dah? Khuto. Bang piang? Mei. Tuate bang? Guah, tui, mei. Thum ahi a khat. Khat hi-in hihna nam thum ah kilang. Ahi na. Tua hi-in ah, amah guah i cih pen tui ahi ve. A yang leilak a khak masiah guah kici nai lo. Tui zu ei kici lo ahi ve. Guah zu ei kici phot. Amah mun ding tung nai lo. Ama mun ding lei khat vei kek ci a khak nak leh tui ci den a min kilaih lian ahi ve. Ahi na, lei le van kikal a bel tui hi napi-in a min guah kici phot ahi ve. Tuate zu in ah, lei kha in ah tui, tuipi pan a khuto, mei. Hi-in hihna nam thum tawh hong kilang i Topa Pasian hi cih tua ei a pomte hi hang ei. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Amen. A tom pakin ah hih Pasian pen ci le, itna Pasian. Itna a nei Pasian ahi a, itna Pasian. Kilamdang mahmah ahi ve. Tua hanga ken ka la phuahna zong Itna Pasian nangmah na hi, ci kha. Itna a nei pen mihingte, mihing dan. Ahi na, itna nei thei maw, nei thei lo guai, phawphawt sam in ah. Nei i teh, nei thei ahi na, nei lo ziau thei lel hi ve. Ei pen a neite hi nei lo kik thei. Na ci uh na, kitawng kik thei. Tua hi cianga lawmten, "U aw, nang zi na nei nai maw?" cih lam hi ve. A lawmten dawngsak in, "Nei khin ciah khin, nei khin ciah khin," a ci lam. Khatpa bangin, "Ka zi masa min thei keng," ci lai. Hi thiat lel. Tua hi cianga ei a pen itna neite i cianga nei lo kik. Pasian pen a nei hi lo, amah ngiat itna. I tel nadingin ci banga al hi lo, amah a ci hi ziau. Cikhum banga khum hi lo, amah a cikhum hi ziau. Tua ahih manin amah pen itna Pasian. Tua hi in ah ei kam in ah kicing zo lo ahih cianga agape ci-in Mangkam zong hi tuan kei hi, Greek pana itna sang pen hi in ah agape ci uh le. Itna Pasian. Bei thei lo itna ci uh le. Amah ngiat itna hi mawk ahih cianga nang hong it cianga zong hang nei vet lo ahi ve. Maw, hang om lo ci uh le. Itna hang om lo i cih cianga mihing ta hang nei ahi ve. Ahi na, a mel hoih ahih cianga it hoih kei leh, huh zo ahih cianga it huh zo kei leh. Ahi na, hang nei ahi ve ei a pen. Ei pawlte ahih cianga it. Sihna gal dia ei pawlte hi ven pai mah lo dia a cih dan. Ei pawlte hi kei leh khat a sih beh lai hang phamawh sa lo dan. Mihing ta bel dai a neite i ve. Ahi na, ciangtan om ahi ve. Ahi hang Pasian in pen agape itna Pasian ahih cianga nang hong itna zong tu tungah i gen itna pen bei thei lo in, hih sim phot ni. Kahla lian 3 ci uh le. A neu 21 pan. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Halleluiah. Pasian in nang hong it dan pen ei lamet dan hi lo ahi ve. Ei lamet bel ei sang it zawk a nei Pasian khong en sa den e. Ahi na, Pasian muangmawh den tan thi a den nai ve. Nang sanga it zawk a nei hi lo. Nang hong it pen tua ngai ziau ding. Amen. Amen. Tua hi na, hih lai-ah agape i cih cianga itna thaksuak den. A thaksuak, a thaksuak den itna ci sin uh le. A kip tawntung itna. Bei thei lo itna. Thaksuak den itna. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Halleluiah. Tua hi cianga mihing ki-itna pen hih hi na, LOVE hi na, love hi na, hih bel siang gen mai leng a lauhuaipi hi mai ahi ve. Siang gen mai leng maw. Ahi na. Hih love pen kimuh zal paka itna hi lel lai ve. A mel hoih san it zal hoih nawn kei leh hi ziauziau lel lai ve. Niangtui taih pak, ahi na, a nek sung it, gai khin leh it nawn lo. Ahi na, hih bel a bei thei, bei kiuhkeuh thei in ah, hih love pen a zumhuai dan siang gen leng ganhing a zong kiban lo mawk ahi ve. Hih mihingte nei ahi ve. Hih agape peuhmah mihing in nei zo ngiat lo. Pasian in nang hong itna bek ahi ve. Hih love pen ganhing tawh i bat loh dan khat hong gen le. Ganhingte maw, a kimuh tunga kingai ngei lo hi. Bawng khawng, sial khawng, a diakin kei bang sakol zui kaih cia, sakol bang a kimu tungte, a pate bang kilai ahi ve. An kipia khawm thei lo. Kha khat koih leng phadawm ahi ve. Kha guk koih leng kingai ahi ve. Kum khat koih khawm leng kikhen zo nawn lo ahi ve. Ganhingte a kimuh tunga kitawng zaw in om khawmkhawm le kingai ahi ve. Mihing tawh kilehbulh. Ei kimuh tunga kingai. Om khawmkhawm leng kitawng. I kimuh tunga halleluiah. Om khawmkhawm leng sia nang a ciah nai lo maw. A tamtam lai mahmah. Ka ciah khit mai kha teng pai leng no bang ci ding, sia nang pai leuleu ma. Tua hi ciang a, mihing ta bel ganhing zong a ban lote hi de lai ve. Pasian tawh om khawmkhawm le cin a hoihna kitel. Mihing kithuahthuah ding bel ka teltelte bel piang vet. Na, tun zong cin ka ciah mengmeng kei le i siate tawh kithuahthuah kai cia ka gitloh luat lam hong thei ding ai ciang. Kikhen mengmeng ding. Mihing tua hi le lai ve. Ai na, tua hi ciangah pasa ka ut loh pen tua hi ve. Pasa hi ding pen hia om mawk ding, ka gitloh lam hong thei ding a cia sia thawn bel kei ding na cia kei tua ut lo nong ngaih laitak vua ciahkhiat veve ding. Ka gitloh luat lam nong tel mau. Hih bel ganhing ta nangawn a ban lote hi sia nang e. Mihing ki-itna pen numei mothak tawh kibang. Numeite a mothak tunga zingsang nai 5 khawnga tho lalak vial uh ai. Kal khat khitte kiphong zo kikeuh lo ai. Hong khem vial lai ve ua. Kal khat khit takte tho ve. Tho nuam lo na veih peng pek zo lai ai ve. Tua hi cianga hih agape i cih pen, hih agape hin hih la pen bel Pasian a gen lo, ganhing it ki-itna zong a ban lo mihingte i zen ve. Na thei uh na. Akpi a note man de man o. Hong zawh loh ding hang bawh ai ve. Mihingte a tangeng nusia len mangsan hi ve. A suah khitte a tapa i sim zong om ai ve. Kei a gen ngam hi peuh lel in. Ai na, tua hi cianga nupi khat in a anga a nawi a tep, Isaiah 59, tang 15na. Nupi khat in ci sun le, a anga a nawi a tep, a ta mangngilh thei ding ahi hiam? Tuate nangawn in mangngilh kha thei ding hi. Ci le lai. Nupi khat in a anga a nawi a tep, a ta mangngilh thei lel hi ci. A nuai bang ci. A yangin ci le, ken kong mangngilh kei hi. 59 hi kei lua, 49 hi ta. Ka lungsim ang suak vat ahih ciang ka man vat hi. Hi mah e. Ama sung panin a suak a tapa a hehpih loh ding zahin nupi khat in ama nawi a tep naungek mangngilh thei ding ahi hiam? A nuai-ah hihte nangawnin mangngilh kha thei ding a, ahi zongin ken nang kong mangngilh kei hi ci le lai. Amen. Pasian hong itna pen na tate na it dan khawngah teh kha mawkmawk lo ding. Ei unau ki-itna khawngah teh mawkmawk kha lo ding. Agape i cih cianga a lamdang itna. Tua hanga hih pen mawh nei i hih laitakin ci uh le, hong it hi. Leivai ah tua banga om theina, mawh nei hih laitakah ki-it, mihing dana om theina, om thei lo. I hoih laitak ki-it. Aina, a yang Pasian in mawh nei luate hong it ahih ciang tua pen mihing neih loh itna hi a, agape hi in. Laphuak masa, agape piangthak masaten, aw hi ma lamdang pen sang, hi ma lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Amau theih tak na tel ahih ciangah lamdang sang ci ahi ve. En lamdang la sa lo. Lamdang lo la sa lo. I lung la dam lo. I heh la suak lo. Tua hi ciangah lamdang i cihte pen khuak tawh i tuat theih lohte lamdang kici ahi ve. Amen. Pasian na phat ciangah zong pen, Pasian aw, pil lua teh cih khawng i cih nading i theih loh mah ding, Pasian a sen dingah niam lua. Aina, siamu khat pil si teh i cih pen mihing a sen tawh kituak. Mihing kipahtawi nading ahi. A yang en i pahtawi nang thei lo i cianga, i kamin cin lo ai cianga, a hoih Pasian, a hau Pasian, a pil Pasian khawng i cih gawp hin. A taktak Topan a hong sang hi le lai ven. Pasian a sian dinga niam lua. Pasian cikte kicing hiam cih leh pil luate nang cih saisai ding hi lo ina. A lamdang Pasian na cih takte puat zo nawn keng ei Topa na cihte kicing pan ai ve. Halleluiah. Amen. A lamdang itna ci uh le. A lamdang hehpihna. Amen. Tua thu lamdang aih cianga i khuakin tel zo nawn lo aih cianga kitan thei, kitan thei lo, kisel lingling hi. Kitang lingling ina. Hai tek lel ih cianga aina. A yang ken bel ci kai ve. Gupkhiatna bel a ngah taktak ten amau tan kei ning ci a kam pan ong ging. Amau tun numei le na pasal na hih kitel maw, kitel lo? Kitel. Sia Thawn numei na hih a pasal ong ci lo cin na khawl deuh lawm teng dong lai phot in e. Pasal ong ci zong om lo. Khat e men pawlkhat e men numei ong ci ai ve cih bang thei lo. Numei le pasal ka hih pen no buai kul lo, kei kinak tel lua. Tua mah banga vantung gam tung dingte amau sung pan amau buai vet lo, tel cih taka tel. Kitan thei, kitan thei lo cih a buaibuaite pen a ngah nai lote. A ngah khinte khamuang ta ai ve. Amen. A taktak gupna kitan thei a cite pen a ngah nai lote, a ngah taktak ten tan kei ning cih amau sunglam pan kitelna nei ai ve. I sungah i neihte kipulak hi ve. Tua ciangah a tan dingte man kitan thei aw, bah, sel kul lo. Kitan thei a cih aw, nang ngahte a kitante ai ve maw. Heh ding hi lo. Ama ngahte a kitante. Ei ngahte a kitan lote. A hang bang Johan 3:16 ah en bel Pasian a tapa khat bek hong piak ding leitung mite ei hi ci zalzal hi ve. A mai-ah om ai ve, nih. A tapa hong piak ma a mai-ah nih om ai ve. Khatna hong zui le kisia lo a khat hi phot ai ve. Nihna nuntak tawntungna a ngah theihna dingun a tapa neihsun a hong pia hi. Amen. Tua ahih manin, Johan a lian 6 a neu 39, 40 ah zong ka tuute ci uh le ka khut sung panin khat zong khahsuah in ni tawp ni ciangin ka hinsak kik ding ka Pa in a deih hi. Johan a lian 10, zui vo, a neu 27 pan ka tuute ka khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding hi. Keel i hih leh bel thu khat, tuu taktak na hih leh kuamah a cih takteh mihing gen hi lo a dawimangpa gen ahi ve. Tua ahih manin hong sut zo nawn lo ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Khamuanna a nei ngiat in Topa'n thupha pia ta hen. Luka lian 10 a neu 20 ah dawi na hawlkhiatna hangun kiphasak se dah un. Vantungah na min uh kigelh zo ahih manin lungdam un. Amen. Nungzuite zong vangliatna khawng tawmta pia ih cianga hong kicuam a nuai. Vangliatna khawng pen i neih loh hoih zaw hi. Nei leng kiphasak mahmah ding. Kei bang vangliatna khawng nei in Pasian khawng hi vat leng kong tun zawk pawlkhat khawng kong sihsak mel zong kithei lo ai. Nan muhdah peuhpeuh khawng si le i pawlpi bei dih ve. Vangliatna khawng nei lehang pen tun i nupite bang cisa nat litlit khat thu ngetsak uh ai ve. Jesu min tawh a cisa khawng dai vial ai ve. Amau teci pang thu ka ngetsak leh Topa vangliatna maw a cisa dai hi. A taktak a theih loh man ama nget ma man pala na ne ai ve. Lawmte pala nek nangawn in teci pang man hi ve. Tua cia vangliatna i neih loh zong thuak hak mahmah i cia nei lai lete bai i lo ding. Cina damsak thei lo pawl banla a lawh thei pawl i cia i pawl pen. Tua cianga dawi hawlkhiatna khawng vangliatna khawng pen a a bei thei hi. Ai-a, vantungah na min uh kigelh zo ahih man tua tawh lungdam un ci ahi ve. Tua min kigelh pen bangtan amah khan hong pia hiam cih leh, Mangmuhna lian 3 a neu 5 pan 6 ah, Tuuno laibu sungah ci uh leh, a min uh kigelh zo ahih manin, cikmah ciangin ka phiat ngei kei ding hi. A masa pen kong sim khin kei hi-in ah, amaute puanpak silh ding uh a, tua puanpak silh a cihte pen i puankangte hi kei in, Jesu sisan tawh sawpte hi ci maw. A min uh pen ka phiat ngei nawn kei ding hi ci amah khan hong pia hi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin piangthak i cih pen sih khamuanna a neite hi mawk hi ci. Tua hanga Johan masa lian 5:13 ah, Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna nei khin na hih lam uh na theih nadingun lai kong khak hi ci. Nei ding ci nawn lo, nei khin na hihna uh na theih nadingun lai kong khak hi. Tua ahih cianga si leng vantung gam tung ning cih sunglam khamuanna i neih gimgemna pen piangthak kici mawk ahi ve. A thunau bang hi lo ahi ve. Mi kimin nei lo. Gam minthang tuamtuam, mihau milianten tua khamuanna nei lo. Ei, nang le kei, sisan tawh tatsa gupna thu a sangten a nei ngiat hi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin hih agape i cih pen mong nei lo itna, bei thei lo itna, a yang khat bel om bilbel sam, i theih sam din maw? Pasian hong itna, mi hih lai-ah ei teng zong cipak lel ni. Gupna sang khempeuh Pasian hong itna kikim maw, kikim lo? Kibang maw, kibang lo? Deidan nei lo, kibang hi. A yang maipha a mu om in a mu lo om hi ve. Aina, tua cianga nupite ngaihsun pak sin uh. Tapa nih nei ding. Na tapa khat thumang mahmah ding. Na sawl bangbang hong mang ding. Nuntakna siangtho nei ding, kikhawm ding, diang leklek ding. Khat, zu ne ne ding, pheivak ding, lo kuan nuam lo ding, na gilo ding, zu ne ding. Na taite na itna kikim ding maw, kikim lo ding? Sihsan ding bang hi lecin, hih a thumang pen sang a thumang lo pen na lungnuam lo zaw lai ding. Ama nawt zo lo ding a, aw, ci ding, na lungnuam lo ding. Na itna pen a gamtat hoih le a gamtat sia, na itna kikim hi. A kikim lo khat om a, na lungkimna kikim lo ahi ve. Kua tung na lungkim hiam cih leh, na sawl bang hong mang, a kikhawm, thu a ngen, nuntakna siangtho a nei na tapa tung na lungkim. Na itna bel kikim, na lungkimna kikim lo ahih ciangah na lungkimna pa bel, aina, nek ding khat om lo, ho hi ni mai uh. Phone khat ahi zong leisak zaw deuh ahi. Hi leisak leh hua lai tung pah ziau ding ahih ciang. Tunin i vekin a gilo tawh, a migi tawh, a khut beng nuam tawh, a beng nuam lo tawh, a lam nuam tawh, a lam nuam lo tawh, thunget kala hak lemlam tawh. Aina, a mailamah a diang pha deuh kei tawh, i vekin bel hong itna kikim hi. A za tep zong om ni, a tep lo zong om ni, zu ne simsim zong om di, a ne lo zong om di, khai ni mom zong om di. Aia, amah pen i hoihna hangah hong it hi lo ahina, hong hehpihna ahih manin hong it hi. Agape hi, deidan nei lo hi. Amen. Aia, kua tung lungkim hiam cih leh, a nuntakna siangtho a nei zaw deuh mah, a tep a muam khat a kidek zo zaw deuh mah, thu a ngen zaw deuh mah, aina, hei, Lai Siangtho a sim zaw deuh mah, Pasian a it a zahtak zaw deuhte tung Topa lungkim a, a lungkimte a maban hong limci ve le guai. Amen. Pasian ta i hanga a thumang lote pen, tapa taimang bang thumang lo ahih cianga vokkuang phung tung ahi ve. A ta hihna bei maw, bei lo? A ta hihna bei maw, bei lo? Bei lo. A bang bei, a vang bei, a lawngpen, a puantung silh, a zungbulh, a khedap teng bei, a lawngpen tawh kikek, a pheituam sungten kikek, a sunga tawh vang thum. ciangah a pa itna bei lo, a omna mun a man lo. Aina, i omna mun a man kei le bel kikeu thilthial ding ai. I phone khawng ciltang cia khawng hi lel ding inah. Phone sum zong nei zo lo ding. Kalasai khawng a pek nih man khawng a ne lel ding nai. Na la ding bang hi ding? Lei-a ka hih thilthial hang ci dang dingin. Lei-a ka gentheihnate ka kham lukhu hi ding ci dang dingin, na zawnna teng bang kham lukhu a khuk sawm vial nong ding na. Kihenepna la. Nang zawnna kham lukhu a khu lo ding. Nang lukhu a zong khu lo ding. Jesu nung i zuihna hanga haksatna i tuah le kham lukhu hi bekin, ei zawnna nga kham lukhu hi lo a taw suih beh lai ding tuate pawl pen. Vuak kuang phung khawngah i omna mun a man kei le bel. Aina, ahi hang la hau tuan lo, la pil tuan lo, la zawng veve nei lo lailai. Ci na ba, Sia Kam Hau gen ai ve tua. I la ding tua hi mai. Ahi hang, vok kuang nusia in Pa kiang hong tun takte bel. Halleluiah. Siangtho ta, Pa maipha mu ta i cianga, lau la piau, lau la piau. Hi le lai ve. Puan khat peuhpeuh silhsak pak un hi lo. Aina, puan hoih pen, a second hand ci lo, a thak. Khedap zong kei bang kibulhsak pai ve. Khedap taktak. Tun Topa in zong ka khedap hong laihsak inah. Saikel, khe tawh kum 17 ka pai khit ciangah saikel tawh pai kai ve. Saikel zong a nei nunung penpen. Lawmte nong pai sansan man ci phot ni ei maw kici cina. Tua khit teh Topan mawtaw hong pia, ka khe ding hong pia. Tua hi cianga laun la piaun, laun la piaun. Bawngno thau a ci ve. A naptolh a lit vei a ci kei ve. A thau. Amen. Na hoihte hong deihsak i Pasian hi. Na omna mun a man nak le a hoih hong pia nuam Pasian hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua hinah Late 89 ci uh le. Tang 30 pan a ta, keima tate in ka thukhamte nusia-in ka biakna ngeina kip om bangin a gamtat kei uh leh amaute mawhna hangin ciang tawh satin gim ka pia dinga, ahi hangin amah ka itna agape ahih manin ka khiam kei ding hi. Halleluiah. Tua pen John Smith i atna lusei lai-a a kipiankik ka simkhak, tua panah ka muai. Lai Siangtho ka sim hang tua mukha lo citciat kai ve. Tha ngah lua tawgit pan ka zon lian a ve, TV sunga lusei lai kama kigen hi na. Ka tate in ci ai ve. Keima deih bangin a gamtat kei uh a ahih leh ciang tawh sat ning, pingiapi ning ci. Ahi hang ka itna bel agape hi. Ka khiam kei ding hi. David tungah ka zuau kei ding hi ci lai a ve. Ka thuciamna ka kipsak ding hi ci. Halleluiah. Amen. Tua hin ei gupna kitan kei ci-a maipha i zon phat kei a. Aina, a tua tawh i vevat det mawk le bel hehpihna i te bel zong tan kei kha mah ve ni cin. Ahi hanga i thuman phat kei leh thu hong hilh ding. Hebru lian 12 a neu 5, 11 ah Pasian thuhilhna i thuak ding mah ahi hi. Pasian in eite pen ta hong ci-in hong thuhilhin hong tai hi. Hilhna le taina thuak lote ta taktak hi loin zawlta hi lel hi. Tua ahih manin note ta hong ci-in hong hilhin hong tai ahi hi. Pasian thuhilhna zangkhai ngaihsut kei un. Hilhna le taina a mangzote a nuam nuntakna ngah kik hi. Tua pen piangthaksate bek laikhak ahi ve. Hua lai-a a vakzaute khong laikhak hi lo. No hi lai-a ngupna kitan lo hi. Jesu in ka mawhna hong sawp hi, halleluiah a ci ei teng pen thu hong hilh hi ci ahi ve, i thuman lohteh. Tuate tua thuhilhna i cih zong tua hi pah lel ai ve. Thu na nai lo ai ve. Na ci uh na, zato tawh hong thuhilh nai lo. Kolbuh khaukhih tawh hong thuhilh nai lo. Biakinn sungah aircon nuai-ah tu hithiat a hong samsam lai Pasian ahi hi. Halleluiah. Pianthak veve. Thong sung khawngah piangthak om hi. Ahi hang biakinn sungah piangthak leng lem ai ve. Thong sungah piangthak leh amah piangthak bekin a muh piangthak lo ai ve. A kum a cin dong kiat lo phamawh ai ve. Ahi na, zato khawngah na gilpi langkhat khawng va pai ding, na khe langkhat khawng va nusia ding. Tuate piangthak sang a nih a a om lai-a Topa zong ding. Tua ciangah tunin ei Pasian tate pen biakinn sungah aircon nuai-ah Topa in khulseih tawh hong sam lai hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni guai. Tua thu tawh a mang nuam lote pen ciang tawh cina. Tua pen i lakkhiat loh dingin bel hong sat tektek nuam Pasian hi lo maw? Sat loh sa thupha hong pia nuam i Pasian. Ahi hangah sat lo a i pil theih loh ciangah i tate zong pen na bil nuai thei lai ve. I tate vuak dan ding taisin cih bang om sam lo ai ve. Tate vuak suai kei cih bang om sam lo ai ve. Ai na, nupite, na tate hong thuman lote hei lan a lu na to hia? Thau lan pung cih i kap sam na le hi lo ai ve. A tawsat a thumang kei le. Ai na, ai ang i sat hang, i tate i sat laitakin i veng nupi nu hong pai dingin, kei zong en thei keng ei, na len hong huh ning ei maw, hong satpih ning ei, ci lai. Nang tawh bang kisai ci leuleu ding a ci. En i sat hang mi hong satpih ding thai ngah na. Tua hi ciangah Pasian in nang bel hong bilvuh thei, hong sat thei, hong kiu thei. Ai ang mi hong khoih thopthop ding bel hong phal lo ai ve. Amah sisan tawh hong leisa na hih manin. Halleluiah. Amen. Tua ciangah tapa taimang pen tua nihna ciang tung ai ve, tua satna ciang vok kuang sung. Pa inn sungah a duh bangbang a ne lelek kim lai pen vok an duh gawh ci thong hi ve. Mi neihsa deih gawh kei, vok nangawn duh gawh hi mawk hi ven. Ai na, tua hi ciangah vok an duh gawh ciang tung. Nambat nih, Jonah bel, Jonah zong nambat nih ciang mah a tung ai ve. Thu bek hi lo. Ngapi gil sungah kawcik taka Nineveh lam a pa Pasian cih bangin pai le hel le bel tembaw tawh pai hiauhiau ding. Nop mahmah lel ding ai ve. Ai na, ai ang thumang lo ai cia lehtai pet pau se ai cianga a mel a mu bangbang cia peu pau se ai ve. Kikhesuk. Ngapi in vat aih cianga. Ai na, Sia Kam Hau bangin bangci gen hiam cih leh, amah pen ngapi in lehpuak in ah Nineveh lamah. Ai na, Nineveh khuanawl ah ngapi in phoksa lokhia, a mit nai teng siakin a dak tawh leh, "Welcome to Nineveh," ci-in a kisuang hi cia. Nineveh mi ma cu subai. Ka nuih za lo. Bangci lai hiam cih leh, Jonah pen tembaw tawh pai nuam lo ahih manin thumang lo ahih ciangin ah zingoh tembaw tawh kipaipih hi cia. Tangval pawl, Sia Thawn in gupna kitan kei hong ci ei, ka ut bangbangin ka kamta zong phamawh kei na cih leh zingoh tembaw tawh hong kipaipih ding. Lokap khawng tu hithiat ding. Na pa mah kidai leng ziahziah ding, nang an ne ziahziah ding. Aizawl a lokap a ka thongkiat bel baih lo ai ve. Vanzuak guta bel hi sam khang in a. Hih khan hih na ki-apna khan cia sung ua mi 50 a ta zahzah hong hen phei uh ai ve. A mat zahzah uh. I pa mah kidai leng ziahziah. Hih teng hih pah. A music tuamtuam khawng, dalam khawng, a beach khawng pai. Ko a gei an ne ziahziah. Lumsuk pah. Tua cianga i thuman kei leh ai na. Zingoh tembaw tawh. Ua lamah kumpite nong vak ding. Bang hi ding? Thaisa. Tua bel a thu i genna hin zong ahi thei in, a hiang i theih dingin hong sat tektek nuam Pasian hi lo hi maw. Sat a uk kei Pasian hi lo hi. A tate pen i cidam ding, i hauh ding, i liat ding, i gualzawh ciangah a lungdam i Pasian hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni le. Amen. A tawpna bel khat om in ah, Korin masa a lian 5 a neu 5 om in, tua bang mite ci uh le, a kha in hotkhiatna ngah ding a, a pumpi Satan kiap ding hi. Tua bang mite a kha hotkhiatna ngah, a pumpi Satan cih khat khen ahi ve maw. Kua bang mite hiam cih leh Korintute hi. Hih Korintute pen piangthak lua, ei a bang hi lo, hawt ngiat uh. Paul uh bangin a belek bang a bawl pian ahi ve. Ei Christian-te bel a belek kul lo. Kul lo hi lo, a belek vawh lo ding. Sawn pia sawn ding. Amah a hawt lote a paikhial hi ve. Hei, hei, khawng cin hua khawng kiluai kei leng bel. Guai kha i cita zong a sia thawnte ko zong bang cia zong ci khat hi hawt luai cia. Ei pawl bang paikhial lai dang. Topa hei hi, Topa lian hi ci ka. Ai, ci. Tua bang ci paikhial mahmah. Hong zui, hong zui. I paikhial ding lauhuai lo a, i pai loh ding lauhuai zaw hi. Hih a mailam teng bel diang lingling zaw deuh vung in ah, a nunglamte peuhmah a en dinga kithawi nai ve uh a. Amah lam, Pasian phat cianga a en dinga cih bang a paritat om hi tuan lo i vek ah. Ka lam ding ci lo a nunggualte ni cih khuadakdak. Ci maw? Vaisa lo. Amah i kha pen Topan mawtaw dana kei hong telsak ahi ve. A accident thei i cih pen Pajero, Pararu cih khawng, Man City, Lemkhuisa cih khawng, Japan ta hi na, hat luai cianga kilawn khia thei ahi ve. Mawtaw bang hileh ei pawlpi peuhmah Japan bawl hi lo. Nidanga pahlah kah mawtaw a kici. Lawli. Hiangzing pana Taingen ciang ni sagih a pai pawl. Sukhen ta khawng a nu. A vantungah zong pen van manpha pua peuhmah lo. Mioza le ci bekbek le ngapik bek pua ci ai ve. A nungzui peuhmah 15 nuai hi ngei lo. Bang hang sawn kul. Thuk lai ka pai cih la buanman mawtaw khat tuang tawh kai ve nidang. A ci gimgem khat hi. A spia pen numei ahi ve. Mawtaw spia numei ka muh cih lai ve. Zam dong bang tawi kheukheu le lai ve. Hap pen khat teng ci ce le ni na. Hehsak leng lawm nin bawh lian ci ta. Tua hi na. Tua Korintu pawlpite pen na piangthak lua in a, Paul uh bangin a pen a kithei lo kam 10000 na pau uh sang a kithei kammal nga pau un, ci a kawn thu lai ve. Kamtuam pau, pau kei un a cih lama lawmten khia ai ve. Tua hi lo. A khiatna pen kamtuam pau pen no le Pasian kikal bek hi. Mi le mi kizopna kamtuam zang kei un. A kithei kammal nga kammal zang un. Amau kamtuam pau tawh thu ngen hi lo, kamtuam pau tawh thu hilh tho uh ai ve. Ken tua teng kamtuam pau tawh gen leng e. Ha cha ra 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 cha, cha ra ra cha. Ha ra ra cha cha cha. Ha cha ra ra cha. A kua piangthak dia. Ei pau a i gen kei zong pen ci kei ve. Hi lai-a tuni-a i pulpit chairman in bang hong ci ding? I vekpi in dingto ni hong ci le kiding dia ve. Ha cha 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 cha. Kiding lo. A bang ci a kitel lo. Ding un a cihna hi ve. Zing ciang biakinn ah pai un. Aina i pawlpi delegate om ding a, meeting ding. Biakinn zong hah ding, tutphah khong zong bawl ding. Vok khat go ding hi hang. Nitak nai 3 teh an ne ding. Tua ci le mi pai, meeting tokhom kibawl, voksa kine. A genpa secretary in tua tawh gen lo. Ha cha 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 cha. Cha ci pen vok go dia cihna hi ve. Ha cha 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 cha. Nitak nai 3 teh an ne ding. Kuamah pai lo. Bang ci a kitel lo. Tua hi ve. Tua hanga numeite bang hun bawl kim lai khong dingto gawp uh a, sai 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 khong cia cia pawl uh in numeite na pau nop uh leh, na theih nop leh, inn ah na pasalte uh dong un la na om uh. Numeite pau kei le hoih sang ci-in a kam hum cipsak ahi ve. No nong pau veve uh ahi ve. Tua hi cianga, tua hi cianga, tua zah donga control zah dong dinga a piangthak lua uh hi, Jesu nak san lua uh maw. Tuate pen bang hong ci mawk uh hiam cih leh, a pa zi kikte tawh a lumkhawm uh hi ci. A pianthakna uh a san mah banga, zatep kha cih banga nungtohte hi lo. A pa zi kikte khong tawh numei pasal mawhna hong bawl uh cia Paul uh kidong. Paul un bang ci? Aw, sisan tawh tatsa ahih manin, aina, tawntung a hoih lohna hang mah uh a kitan ahih manin, a kha bel Mangmuhna 5:9, 10 a sisan tawh kilei khin. Aina, ahih manin a kha bel hotkhiatna ngah hi. A pumpi bel Satan ki-ap ding ci lai e. Leitung a nuntakna bei ding. Khansih mai ve, dam lo zawngkhal mai ve. Aia, a kha in hotkhiatna ngah hi. I gen nopna ah tua ciang tung ni cihna bel hi kei in maw. Gupna thu gen hi ciang a i theih ding. Khatna, Pasian tate pen hong thuhilh hi. Gupna tan kei mah hang. Aia, hong i pilna, i tha, i hoihna ding. Ama deih bang lo khatin na i sep khak ciangin, aina, ka ta aw, tua ci ken cin online pan thugenna maw, i siaten pulpit pan hong hanthotna maw, a ke Lai Siangtho khat i lungsim hong suak maw, aina, Topa thuhilhna. Tua a mang zote bel hampha pah le lai ve. Biakinn sung tawh hin ci zong na se lo. A tanga tua thuhilhna a mang nuam lo pawlkhat om thei i cianga, tuate pen ciang tawh sat ding, thu ka hilh ding hi ci. Aia, ka itna ka khiam kei ding hi ci. I dau hong pai lo. Aina, khualam bang hileh vok khawng i khawi hanga khang lo ding, a lulam gol ding, a tawlam zum ding. Vok pen a lu gol tam man lo, a awm gol tam man. Bang hang, a lu tuk kiteh lo, a awm tuk kiteh. Tua cia piangthakte pen bang hanga khangto zatzat lo hiam cileh, awm khan lo, lu khan. I lu gol beu pa. I nuihnui hang a na mahmah ai ve. I kampi bek piangthak in i taksa nuntakpih lo mawk i cianga gupna bel tan lo mah i ve. Hehsuahna hi thong aih cia tua bel hong la lo ve. A hoih loh mana hong gum hi ve. Ahi hanga a tua bekbek tawh i om mawk le bel i lu bek gol mawk in i om gol lo, i phe khong nei pet neu pet pat khawng tawh khong thep tei ta, khepek khong gol zeizai, mit khong thuk kiukau. I khandan man lo. Aina, tua cianga kha sungah i veka khanna a man Jesu a lungsim le a pumpi khangkhawm hi ci ai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ne leng vai. Halleluiah, halleluiah. In tua a tawpna ciang bel a tung ding om khol kei in, ahi hang tua hun nunung lam piante hong om pian mawk ai ve maw. Gupna thu kemah zolzol kei ngah thei lo. Ai kei leh a nuntakna a leitung ci le sa pen pai zo lo, zu khawng. Aina, tu laitak pen tam mahmah ai ve. En leng, khatvei ni kiho mah veng aw. A laipi la ci mawk a, a laitu nawn het lo ka cih mah hi ven. Hi le lai. A kiho tektek mah. Aina kila zitzit. Pasian in thu nawh mahmah hi ven. Piangthakte zong a maban pai zitzit ke. A gina lote zong kihemkhia mengmeng mawk hi ven. Tua ciangah tunin ei a thu a i genna hi a, maipha a zong dingte. Halleluiah. Halleluiah. Tua hinah agape itna cu le mong nei lo, bei thei lo, thaksuak den. Halleluiah. Hih lai-ah bel kithuk kik zo leng itna ci uh le. Zui vo, kithuk kik zo leng itna. Nang niangtui taih, aman zong taih kik ding, lamet khat nei. Aina, ei, kithuk kik zo kei leng kitelkhial mah hi. Na vengte, ei khualam bang, sameh khat va kholh. Kholh kik kei leng. Aina, mi nong kholh pen i kholh kik kei leh kitelkhialhna khat om ahi ve. Ko bel kholh mah ung e, amau bel hong phawk nawn kei, ciamteh nawn se kha nge. Ciamteh nawn loin gen gen. I nuih hanga tu ahi ve. Na ci uh na. Kithuk kik zo leng a ki-itte bek hi ve. Na thuh kik zawh nawn ni nangawn ah hong it veve i Topa Pasian hi. Amen. Ko bang khualam cih cianga mi pe kicing. Ka pa dam lai bang ka pa pen Saipiuzi lam a u hi inah, amah hausa sem hi, naingai pen sen zong sang ahi ve, hausa kum 20 val sem ahi cia. Ka nu nangawnin sang lai ahi ve. Saipiuzi lam uk lua inah mi pe bang hau kei kai uh. Ei khualam cih cianga a bung za ne, bung kici se inah. Ka nu nah, na u Lunte zong va kholh to dih vo. Amau zong mi awza khawng, ka makpa uh pen amah Saipiuzi lam zuma sem ahi cia, ama tungtawnah mi awza kingai cianga kholh to vo, hong ci. Nun ci ahi cianga kikholh to, bung li, bung thum khawng kholh to. A mai kumte ko ka innkuan uh a ka ci uh na tang khat zong tuh zo lo. Amau na ci suai nong hau kei uh ahi ve. Ko ka meh ding om nawn lo, hong kholh kik nawn lo mawk uh ahi ve. Sik to dingte la hong leitawi uh hi lo. Thei thei leu la ut pian. Thusuak nei khat ho lot to dia bai a. Kamsang khat lot to di. Na piak kik kei uh le gimnang tung ding hi ci khat. A yang kei hai lo mah hi le ngai ve. Hawh to phot. Mi pe, no zong hong pe kik ve vua. Hong kholh ve vua va cih pen kilang luai ve. Sanggamnu ka pai to le innkal sanggamnu in mi pe na pho in na toktok ai ve. Kei pau nai lo, a gei a tu pah khian. A mi pe tawhpih kai ve. En dih ve U Lun, na mi pe uh limci bilbel e mate. Nungkum a kong kholhte sang limci zaw mate. Ka ci le thei tai ve. No zong hong pe kik un cih kul lo ve. Nungkum a kong kholhte sang limci zaw mate. Ka cih le a nitak teng tung pah lian ai. Amah leiba sik zong a dandan om ai ve. Hong lo ve ua ci leng tawh ta vai lua. A tua dan hi na. Ka gen nopna, kithuk kik zo kei leng a kitelkhial mihingte. Pasian a pen ama agape. Na kikhop zawh nawn loh ni nangawnin hong it veve a. Ahi kikhawm a thu ngen a sumpi khia Pasian na phatsakte a lungkim Pasian hi. A hong itna sungah i om khitte a lungkim nadinga om ding. Tua hin, hih bel na lap theih uh bel a lauhuaipi hin. Hih kikal ah bel filu a kici khat om. Hih kikal ah at kengin filu i cih pen nuten tate hong itna, taten i nute cih khawng, nupa ki-itna, laigui zom khawng i cih zaw deuh. Maw, a kinai zaw deuh pen filu kici in. Tua zong kip tuan kei. Nupa ki-itna khawng zong tuattuat leucin, nupite mawk nuih nena kei un aw. Jesu itna sungah na om kei uh leh. Tulaitak deih loh penin muhmawhna khat om leucin hihte khawng peuhmahten na tate ngak dek loh ding. Sigal nungak teng koi ka zi kik ding hoih dia, cia khuadakdak ding uh hi na. Hi le lai ve. Aina, nupi piangthak thei lo khong ka paina mu thei kai ve. Pek sitai khat kuah letlatin thu ngen nuam lo hak lemlam maw kai ve. Tuate bang lo khat tuak lian leng men liai luai pan ahi ve. Mawk khamuan lo ding. Na lawmpa it in Pasian tungah koih lo ding. Pasian it pen ding. Na nu zong muang ken, na pa zong muang ken cih la pen nu le pa muhdah nading la hi lo ahi ve. Na nu zong muang ken, na pa zong muang ken maw cih ka khua uh nungak nin pate niang sa. A pa na tunte sat. No bang kiphatsakna. Tua hi ciangah tu laitak na cina le zatang hong kilei ding. Nang nat lai lecin zato hong puak ding. Kha khat ciang bel hong diang satsat lai ding uh ahi ve. Kum khat khawng na ngeingai leteh tawdap khawng kisam ding. Na taw khawng a lengleng khawng om ding. Namtui lawkhol kei lecin kum khat bang na lecin bang ci ding? Siate upate hong pai ding. Inntekpa thungetna hel ding hong gen dih uh le. Inntekpa hong ding ding a, innteknu bel na muh bang dan uh hi na, kum khat hi ta hi na. I it lohna hi kei in maw? Thei ta nai ve ua. Amah hehpih huai zaw. Deihna khat om ahi ve. Aina, hong sisak in cih ding lah hi lo ahi ve. I itna lo, i it lohna bel hi kei na, amah genthei lua. A khiatna bang, pai ta mah hen la a thak kilam ahi le a ci uh. Ei, nui kei vo, leitung agape itna a om kei le tua a om ahi ve. Lai Siangtho zong a om ahi ve. Job, aina, Job ah a namtui mahmah laitaka a zi in, U Job aw, a ci ahi ve. Meima than pusuak ta, uih ta, kikawi thei nawn lo. A zi in, na Pasian samsian la sisuk in, a ci ahi ve. Amon mite hi lopi, Filistia-te hi lopi, a zi kam pan. Ki-itna hi, love cih khawngte, nupa ki-itna khawngte zong agape, Jesu hong itna a om ciangah a kip ahi ve. Na khempeuh agape ahi ve. Halleluiah. Amen. Mihing ki-itna peuhmah a kip khat zong om lo. I pu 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 ciang tu dong hing lai le bang cih ding? Bawm a khum ding maw? A sih theihna dia thu nget kei, paih ding lah hi lo. Na ci uh na, i nu i pate it kei hiang hei. Na nu na pate tu zawh kum 200 hong hing lai leh bang cih ding? Bang le, bang le. Va pai mai dih ve uh. Tua tung ding. Hih lam tam uh kuam lam a mun a leih sang gen kei ning, online pan hi maw kaite. Ko pen tua tuamtuam hau kai ve uh. Putek kum 100 khawng a val khin khat. Si thei lo. Khual a phawk. Khual a phawk loin naknak. A nak khawngah bawngnawi thun. Kha 7 bang, tua tate, a innkuante, kha 7 bang zan hak ta uh. Baih in sa nawn lo. Ka va pai hileh thu ngetsak ni cin. A inn lak tanaute khat in a pau hang khat ahi ve. Sia Thawn, pai pawt sin aw, cin sam ahi ve. Bang a ka ci leh, gim lo ta uh. A dam ding lah hi kei. Genthei lua uh, ko zan hak kei. Ina, tuzan vai khat peuhpeuh a sian nangin thu ngetsak mai uh sia. Hong ci ahi ve. Tua, amau, a inntekten tua hong ci a laih cianga, Jesu liam a dam zo kici gaga ding zong lem nawn lo ahi ve. Kei a zong lumu ci thunget hong pai ta ahi ve. Topa Pasian, leitungah a hing suak ding kuamah ka om kei uh hi. Hi se na. Amah a kai nuam ta ka. Kei a ngen pa zong a si ding ka hi hi. Ci pian neh to tetek ta. Khansauna pen thupha hi mah Topa, cidam a khansauna bek thupha hi a, dam lopi a khansauna pen leitungah haksa lua hi. Hi se na. Neh to tetek ta. A zing ciangah, tuzanin vai khat peuh hong siangsak in ka cih lian leh, a tua zana man lian. A zingte, A zingte a tuapa tawh zi a kimu. Ka kimu phet a, "Sia Thawn," ang ci le la. Bang ka ci le, "Man lian ei," ang ci na. "O pian niangtui ne kham nei," ci lia. Na nui uh hanga leitung ki-itna zuaupi cih ka gen nopna hi. Aina, i pute kul kei, i zi i ngaih mahmah, i lawmpa i ngaih mahmah, na ta na ngaih mahmah, na nu na ngaih mahmah, lu le taw siaksiakin a kum kul kei, ni thum zong a haksa hi. Tunin it tawp lo, mong nei lo, bei thei lo, agape tawh hong it Pasian hi. Halleluiah! I namtui nawn loh ni nangawn a, tapa taimang vokkuang hingpi, a uihpi tawh vokkuang phung pana a ciah ngawngkawi a a nam Pasian ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Topa minthanna tang ta hen. Hih teng, hih pen Ciuro cihna grace kici maw. Hih pen Grunaro kicihna mercy hi na. Hih pen hong ci le, a bei thei lo hehpihna ci le. He, mong nei lo hehpihna. Thaksuak den hehpihna. He, mawh semsem ci le. Hehpihna lian semsem. Halleluiah. Hih hehpihna, hih grace pen a sang mahmah. Pasian in nang hong hehpihna tu sunga i gen Ciuro hi na, Topa hong hehpihna ahi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mawhna a liat semsem le hehpihna lian semsem hi. Hi mawk ai ve. Aina, Rom a lian 5, Rom a lian 6te na en lecin hehpihna a full taka gen in, tua pen nang le kei kihehpihnate hi kei in, Pasian in a mawh kim lai nang le keite hong hehpih ngiatna tawh hong gupkhiatna hi pen Ciuro hi na, grace kici in a sang mahmah agape cih khong. Aina, Topa in minthanna tang ta hen. Hih bel Karuna hi na, mercy hi na bel ciangtan om hehpihna ci sin mawh le. He, hang nei om hehpihna. Hang om hehpihna ci vo. Hang nei hehpihna maw. Hang nei i cihte i theihna le. Tagah ahih cianga hehpih. Tagah hi kei leh. Aina, zawng ahih cianga hehpih, na hau leh. Dam lo ahih cianga hehpih, na damte ta le pa nawn lo ahi ve. Hang nei. Aina, hih bel hang nei lo. Hi ngiat ahi ve. Amen. Hong hehpih, hong it ngiat. Nang hong kan lo, nang hong en lo. Jesu en a hong kan, hong it in a, hong hehpih ngiat, a full gospel i ci ahi ve. Amen. Gospel pen ken a full taka a sang ka hi ve. Ka lungdam mahmah hi ve. Hih bel hang nei cihte, tagah hi kei leh, zawng na hau leh, dam lo, na dam leh, pa nawn lo. Maw, ahih kei leh ciangtan. Ka khua uah, i khamtung lam hi e, khua zong hi tuan kei. Tawlkhat pen tui khang hi loin buan khang khat om ahi. Tuate mencim gawp ahi. Lo a vai mim teng puk gawp mencim kei. Ko zong Tedim ah hih Garuna department khat om. Tun zong om lai. Hihte kiangah ka va gen uh leh, vaimim pukte man hong zaih, hong tento. Mencimte man hong zaih, tento. Ka khuazang vua vaimim puk teng zaih. A puk lote in zong a puk ta va zaih. Tento. Kawl ngian i cih hangah ei a cik zaw lai. Kei bang ka lo cim hi cih zuau khem nuam ka hih ciangah Tedim pai kawma mencim khat zaih tento. Upna tawh ka lak leh a mai kum teng cim takpi ahi. Tua ahih ciangah a man bekbek zum a dim kei. Tua ta, tua ta, tuate, tua zah cih hawm thei om nawn lo. Man kitento ta. Hong huh ding deih hi ta ahih ciang. Tua leh zum a tenah, no ngen nung inn bangzah pha, inn 160. Hei, zing ciang mawtaw in hong kai in ci ei. Inn 100 le inn 60 pha na hi uh leh, ip 100 le ip 60. Inn khat ip khat. Ka lei uh hi lo. Hehpihna. Ahi hang inn khat ip khat a tung kingah lo. Ip khat le tang nih kingah lo. Zaze. Aina, ip khat. Hehpihna bel hi mah, ahi hang ciangtan. Tua pen hih ka duhna hi. Pasian a pen a ciangtan om lo hehpihna ci uh le. Mong nei lo hehpihna. Bei thei lo hehpihna. Bei thei lo bek hi lo. Thak suak den hehpihna. Mawhna lian semsem. Hehpihna lian semsem. Khutbetna Pasian hehpihna mawh semsem. Halleluiah, halleluiah. Amen. Khut lamto uh le, hehpihna, hehpihna, hehpihna thum vei. Hehpihna, hehpihna. A ngaih ciang doi kha ve lai. Hehpihna, hehpihna. Deihtak kha ve lai. Hehpihna, hehpihna. Khut beng awng siasia. Halleluiah, halleluiah. Hih Pasian hehpihna i tawl hong damsak ahi ve. I maban hong limcisak ahi ve. I kiphatsaknate bei lel ahi ve. Hei! Hei! Kei kua hi lel ka hiam hong ci zosak hehpihna ahi ve. A hang bang i thaman om lo. Amen. Amen. Tun hiah a huampi hehpihna ci uh le. Hong tom gen pak ning ei, hih a huampi hehpihna pen Pasian in mihoih mihoih lo, aina, midik midik lo ci loin a kibangin nitang guahtui hong pia hi ci. Vantung gam tunna hehpihna hi lo tua pen. Huih, khuavak, guah, nitang, aina, khuahunte Pasian in dawi biate tawh, amah biate tawh, a gilo tawh, a migi tawh a kibangin hong zangsak maw, hong zangsak lo? Tulaitak bang Khristiante hong thatthat, i ngawng khawng hong tantante kiang khawngah oxygen khawng khak lek le a ut kai ve. Tawmvei peih ziau le a nak lah mahmahte tawmvei hong zel cih dan. Ai anga Pasian pen ei hi lo mawkin, Pasian hi mawkin. Thang Khan Thawn hi le bel khak pah di ai ve. A si teng mansaih dingin hun nuam khat ci lai di ai ve. Ci mai ding ei pawl. Aina, ai ang Pasian pen nang hi lo, kei hi lo. Kumpite zong hi lo. Itna Pasian ahih cianga a gilo tawh, a migi tawh, a bia tawh, a bia lo tawh, a vik a oxygen, nitang, guahtui, khuahun zong Jesu um lote kiang khawng bang zinan khawng luang ken hau zaw lai uh ai. Migilote lawhcing a dau pai zaw e, cia na phun uh ai ve amau zong. An tangtang na piung ko teng kiphawk kha lo a, hua lai-ah an tang cih gengen lo a gilote pen amau thupha ngah zaw hi, cia Malakhi a lian 3 sungah phun uh ai ve. A neu 16na, note na phunnate ka za hi. Ahi hangin keima na hong sem le hong sem lo, ka thu hong mang le hong mang lo pen ni tawp ni takte ken ka ciamteh hi. Thaman om ding hi ci ai ve. Halleluiah. Amen. Khai le, hih pen a huampi hehpihna. Tun aituam hehpihna ci le. Ei kam zaw deuh in a sim le le, en theih loh hehpihna. Special grace kici hi pen. Aina, aituam vilvel a letsong a nei om ai ve. Grace letsong. En theih vet lo. Aina, gentehna la hi lai hi veve. Solomon pilnate pawl. Pil nading thu na nget nop leh James a lian 1 a neu 5 sim inla thu ngen o. Pilna a kisamten Pasian kiang ngen un ci. Ahi hang Solomon pil bangin hong pilsak in, kingah lo. Solomon pil banga pilna dia thu i nget leh ngah lo ding, hai zaw lai ding. Na um un a, Pasian in bangci pilna a piak a, nangma maw, nangma i ma, nangma, nang khit, nang a dan kuamah a kipia nawn loh ding pilna kong pia hi. A piak khit phet a, a gawng gak lian ahi. En tua thei lo. Solomon pil bangin ka ta, a papa a pil nadingin ci e. A hong cialte le hai, a ngente le hai cianga Solomon pil bangin ci pah, Solomon pil banga pil loin ka tapa kumpi dinga thu ka nget le kumpi hong suak lo, humpi hong suak a cih le. Tua hi cianga Solomon a pen ei en thei ding hi lo. Aina special. Tuate ama pen ten ngia sin cianga pilna hi lo. Parami Topa piak ngiat. Nih le nih om li cihte pawl pilna hi lo. Online tut zalzal pilna hi. Aina Pasian kiang pana ama i sin ngiat lohsa Topan a piak ngiat special gei hi. Ei a dingin a bangte pawl hi ding. Kithawithawi lohsa mel khawng zong a hoih sia uh mai ve. Ei pawl kithawithawi taleng lem lo ai ve. Hun nuam khat ci taleng comment ngah zo mahmah. A nuai a khat ngah sam hoih lua cia zong cina nuam luai ngei ci zo la. Na et phat le tahan a na ni ai ve. Hoih hong sai le hong a na ai ve. Mel hoih ziaute khawng zong guai letsong hi veve mai mah. Van banga puak kawikawi loin tangzang a kia bang tangzang le lai ve. Zong mel hoihte pen tutphah zonna nuam ai ve. Na cihna papite zong papi ahi hanga nungak hoih khawng a muh pian takte ong pai ve, ong ai ve na tu phei ve. A hoih lo khawng pai pian le hua lam a va tu. Zong mel hoihte en leng i tawl a damna khat om ai ve. No zong theih dan hi nute. Tua hi na. Sia Pau Khai in pen mel hoih lo pen na lo napi in nuam lo hi ci. Meima nana pen hong tum ngatngat. A yanga tua hi na mel khawng a hoih ziau pawlkhat om. Tua ciang la khawng kicin tak ei le a siam ziau om ai. Ei pawl tui bang dan kei, a sak dan bang kisin kei. Saphei hong kingen kik nawn lo. Hong kingen kik nawn lo tawh phamawh kei. Khat hong sa lai ni ngei ci lai lai. Lungkham lua. Kaihkhiat ding lai lo. Tut kei a mai. La tun ei mi sungah kapno khawng bang amah parami taktak ai. La siam taktak a original ngiat. A ihmu kei khat phong guitar pia tum siam le lai. Ei a la eu pian le i mai bei kei hi ve. Man pham eu tetek nuamsa tetek mawk ai. Nunga ta le ka crusade bawl dinga hong kisam in ka ciah cianga amau khua tawnto in a han mu kai. Tawmvei cycle tung pan tuak in a ka khitui hong luang ai ve. Hih bang mi ding piangpak lo ding. Na ciuna tua dan piangpak lo ding cih pen tel lian kai ve. Mi pam mai om hi. Tuate special grace ai ve. La siam deuh mel khawng tuate ong lah cih khawng zong pen mi lamdang ai ve. Aina a hatna sang maw. I suh cihcih khawng zong leitungah bu chongsan cih khawng mi lamdang e. Tua dante pawh special grace ai ve. Cih khawng hi e. Tua bel kong tentan piak nang thei pak keng, ei teng laka lawlaw se om lo. Bangci a tentan hong pia ding ka hiam cih leh kuamah thanem kei ni. Na gei-ate na lawng phei la, ut hang e, ei zong hoih mahmah lel hang na kici ua ua. Halleluiah. Mipilten a tuatteh ci ai ve. Tua banga mi lamdang deuhte maw, special la siam deuh, mel hoih deuh, a minthang deuh cih khawng mi lamdangte pen a tuat uh takteh kum 20 ciang banga mi khat ciang khawng, nih ciang khawng bek suakkhia hi ci. Ei dante nisima lengkhia. Siate bang nau-apna a gawl uh heu kei ci ai ve. Mali ka pai cilcil tawta lua kaih cia thei ken na Mali thu thei lo. Kepong ah Sia Tuang a cih khat tun USA lengta khuadamte. Ka nih uh a sun sung tawlnga khawm. Sia Thawn, Malaysia pasa sep bel baih kei ei hong ci. Bang, haksa lai dang ding. Lai Siangtho sim phei, hun zang phei hi lo maw ka cih leh, Lai Siangtho peuhmah a kisim man hi lo. Thongkia teng va delh. Nasep nei lo teng va zonsa. Nau suak ding teng Mangpau thei lua cianga va zui. A bawl lai uh a la ei hong phawk lo. A suah ding uh cia en buaipih kei. A nau suak hong gen leh lamdang sa kai ve. Eh, hih lai a khualzin pak hi ven, nau suak om ai maw ka cih leh gen vet kei uh, nisimin suahpih in suak suak hong ci ai. Aw, Malia te zong na mawk om lo ai ve maw. Cia thuthak khat thei kai ve. Tua hin mi minthang i cih zawk deuhte, a mi lamdang cihte pen piang mengmeng lo, special grace te hi maw. Kei bang pen mi hat kitet le pa lo ding, mel hoih kitet le pa lo ding, pil cih lakah kei pa ngei lo ding. Kaih ciang kithei, kaih cianga bang ka ki-apna hiam cih leh Topa mi lamdang cih ki-ap. Laitan nei lo napi in lamdang si cih khawng. A mel zong hoih khol kei vaw, thu gengen le lamdang si cih khawng. Lamdang si, lamdang. Na pumpi tung pan nisima lamdang si a cih khat pen Topa metmoh daw hi gige ve. Amen. Sinu letmat khat na nuh mana hoih ding hi lo a ve. Topa tawh na kim omkhop kei le min dawi dan a hong mu ding hi lo. Tun hih khawng ka puan khawng zong a hoih na sak uh leh amah a khaina in a sai ahi ve. Tua hi na. Hih teng pen special grace hi na. Hih bel kuamah thanem kei ni. In hiah, hih lam lal phei ni, hih bel a dan om kei in ah. Hih special grace pen khatvei thuk lai-ah ka pai cilcil sawt mahmah. Nitak khat ka lungham ta dih lai zang e. Bang hiam zong thei nawn keng sawt lo ta. Hong kipusuak sehsuh le kongkhak gei-a zukham khawng zong hong om cih dan khawng maw ka heng suak. Kei zong no. Sihzangte, mipil lang thei keng, lasiam lang thei keng, guitar siam, bawhlung siam lang thei keng, cia hang ngingei. Ka han khitte ka dip ko kei. Ka tuah khit cianga upate a pil pawlkhat om hi. Ka kithuahpihte, mawkmawkte, Sizante khawng, Cin Khan Pumte khawng minthang hi. Tuate mipil ah Ditah Kim Ginte khawng, aina hong cihte hong hi leuleu. Tua bel ka heh suak ai cia ci kha pong kai ve ci leuleu. Mipil teng bel om ai ve. Aina milian mi minthang om in. A yanga kiphasak naih ciang va hang gawp kai ve. Tua hi na, hih special grace zong ei minam sungah tampi tak om maw, mi minthang, a za a lian tampi tak om. Gal zong hang, voklak khuataw bang mu kai ve, ka khe tawh ka pai gangan na hi na. Tua lai khawngah gal hang, tem mi khapi tungah kah khit ciangah Kawlgam angkuante Sihzangte in temtawng tawh na pang ngam nai ciang uh. Mi khapi tung kah khit ciangah, aina, pil lua kisa gam hong lak sawmte en temtawng tawh na pang ngam, zothau pung tawh na pang ngam hi cia bel hangsan hi mawk ai ve, thupi mahmah hi mawk ai ve maw. Tua hin hon khat om sam a ngei cih kong hehnepna hi ei. A dang thei keng, mel lam bel dahuai mahmah. A dang i mel a hoih kei long phamawh lo. Sia Thawng No in tuhun khangnote in a mel hoihna uh puk lo hi ci cianga mel lam sanga khamuanna om. Puk lo ding. Mawk peuhmah. Khai le. Talent cu le metbawl ding. Hih bel sermon khat a cing ding hi in khantohna hih, Lamsang a khangnote a ding hi na, khat tungah 5000, 3000, 2000, ai na, 5000 pan 5000 metsak, 2000 pan 2000 metsak, 1000 pan lei sungah phumin sel. A gennopna tuni-in ei teng pen Topan special grace i ngah zenzen kei leh zong metbawl ding a zian tampi tak hong pia. Amen. I khut om ahih cianga dalam a satte a metbawl hi pah. Khut neiten keyboard mekin, ai na, tua cianga a zang theite bangin tua Kawlgam sung khawng banga a hau mahmahten hih guitar hih kikal a lawmten dollar tampi tak a ngah man uh, zut ziahziah le tampi tak a keyboard mekmek le un ngah kei ai ve. Ai na, computer nuai khawng a tutu kawkkawkin sum ngah le lai ve. Ei hei tang khat tawh kimawl vahvah kei ciang. Tua ahih ciang kei bang Topan thupha hong pian hei tang tawisak lo, hihte khawng tawisak didekin a nopna khat om ai ve. Kawkkawk lelin a thu ngenngen lelin, ai na, mi nuinui lelin gup ngah kit lelin Topan thupha hong pia. I silh ding hong pia, i ten ding hong pia hi mawk ai ve. Tua ciang nang na metbawl ding tampi tak om ai ve. A metbawl ziahziah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ka thugen hong khum ta ning ei. Tua ahih manin Pasian hihna i cih ciangin amah pen itna Pasian hi. Mong nei lo itna a nei, bei thei lo tawntung Pasian hi. Gupna kitan lo cih pen a kimawk gen hi loin Pasian i vangliatna le Pasian thupina hong pia pa muanhuai lua hi cihna hi. Amen. Nang na sansa gupna pen deih nawn keng ei ci-a na paihta ngial buang kei nak leh, ai na, tua lah a ngah taktak khat in pai nawn lo ahi ve. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah bel a kitan thei dinga a gen, Hebru a lian 6 sungah a tawp kiksate, kisik kithih ding lampi om nawn lo hi. Amaute Pasian khuavak sungah om khin, ai na, a hoihna ciam khin, ai na, hong tung ding vangliatna thute zong ciam khin uh ahih manin a tawp kik zenzen leh singlamteh tungah Jesu a that kik uh suak ahih manin a kisik kik thei uh lampi om nawn lo hi. Tuate pen a sansa gupkhiatna pan lalkhia in lampi dangah a paite ahi ve. Ai na, zatep khapakte pawl gen hi lo, suangsui khate gen hi lo. Ai na, nisim na kamtat na kampaute bel kisiansua Topa mai-ah thum ding. Tawntunga hotkhiatna hong pia. Ai ang, tua Jesu Khazih panin ah i lawmta khawngah va pai mai in, ai na, Laipian khawng va suak mai in ah, Buddha bata khawng va suak heihai mawk leng bel a zenzen ah thugen i te cihna aw. Ai ang, a sang taktak khat in bel tua Jesu nusia nawn lo ahi ve. Amen. Hebru a lian 10, 26 sungah zong bang om hiam cih leh, Hebru a lian 10, 26 sungah pen, hong sim pak ning ei maw. Gupna tan thei ci-a i lakkhakna pen hi. Thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lak le i mawhna maisak nading biakpiakna dang om nawn lo a, a kihtakhuai thukhenna Pasian thu a nial mite, Pasian thu a nial mite, Pasian thu bang gupkhiatna thu. Ai na, Pasian thu i cih pen ci uh le gupkhiatna thu hi. Migitna, lungduaina, cihtangna, cih daudaute pen a taktak ci leng biakna thu. Bata taya. Ai na, i lawmten zong nei. Jesu um lo i lawmten zong nei. Ai na, tua ahih manin i lawmten neih lo ei neih Khristian taya pen Pasian thu hi a, Pasian thu i cih pen Jesu na mawhna hong maisak hi, na honpa, na tanpa hi cih gamgam pen Pasian thu ahi ve. Tua ahih ciangin Pasian thu a nial mite, gupna thu a nial mite a cihna. A tung mah ke, a kangtum ding meikuangpi bek om lai hi. Pasian thu a nial mite, gupna thu a nial mite, a kihul nading meikuangpi bek om lai hi. Tua zong lawmten hong nang thei zel in, kei zong thei lo, Topa kiang thu ka nget leh, aw, biakpiak nading tuuno dang om nawn lo ahih manin, ci ven maw? Jesu Pasian tapa khat neihsun biakpiakna nang a dingin Pasian mai-ah biakpiakna kipia hi ven maw? Tua Jesu na sansa Jesu tawh na kipelh a na san nawn kei leh Pasian in tuuno dang hong paisak nawn lo ding, a ci ahi ve. Tua ahih manin tuni-in gupna pen nang nusia na hih kei leh nang tung pan hong lakhia ngei lo i Topa Pasian hi. Amen. Kitan thei hi cih khawngah mawk gen mawkmawk a thangbawl ding hi lo hi. Singlamteh tungah Eloi, Eloi, lama sabakhtani ci-in ah si-a kiko vengveng a hong sepsak pen thangbawl khak ding hi lo hi. Muanhuai lua hi cih ding zaw hi. Amen. Taktak ci leng Hebru a lian 6 sung khawngah gupna tan theite in a Lai Siangtho hong matmat hang, gupna tan taktak dingte kuate hi zaw hiam cih leh, amaute cu leh Pasian khuavak sungah om khin, vangliatna thu ciam khin, Pasian thu a hoihna thei khin, gupna tan dingte tuate ngai ve. Amau tua ciang tung nai lo, amau pen a tan hi loin a ngah nai lo. Gupna tan dingte sen a tung nai lo e. I telna, gupna a ngah nai lote ahi ve tuate. Lai kia hi loin sang kah nai lo ahi ve. I telna, lai kia le sang kah nai lo kibang na. Tua lai-a Hebru a lian 6 a pen Pasian thu a hoihna thei khin cu. A Lai Siangtho tektek in hong sim pak saisai ni le. A tawp kik khinsate a kisik theih nading lampi om nawn lo hi. He, tu cu le Pasian khuavak sungah om khin, vantung nopna ciam khin, Kha Siangtho ngah khin, Pasian thu a hoihna phawk khin, hong tung ding vangliatna thu thei khin. Tua teng hi zen dai ve. Aina, gupna tan kik dingte i cih tuate ci ven maw, amau cihna. Tua sen tung nai lo, vangliatna ngah khin ci ven. Pasian thu hoihna thei khin ci ven. Tua hi cianga tunin tua tan kik a cihcihte pen a ngah nai lote. A ngah taktakte tan le tan lo a buai nawn lo. Amau a sung pan kitel ta hi ve. Ken bel cih le ling e, mi kapna zong hi kei, kei san dan hi. A tan dingte mah in kitan thei hong ci ding. A tan lo dingte mah in kitan thei lo hong ci ding. A hang bang i sunga a omte kigen ahi ve. Ka khua ua zong kisel kaih ciang ua. Kitan thei, kitan thei lo, kisel. Ka siapa nungin hong nusia ta hi na. Hih lai-a sangpi i Pu Lian hi e. Sia Khe No ka ci uh. Mah bel Lai Siangtho bupi ka ci uh hi na. Lai Siangtho en en ahi ve. Sia, nang ham pen naihte nang hong teh, thu hong khen o. Kitan thei a ci om ing, kitan thei lo a ci om ing ina, nang khen dih o ka ci leh. Kei deihna bel kitan thei a ci leh tua hong ci dih. Kitan thei lo a ci, a vom a kang khat hong gen leh a ut kai ta ve leh. Aman no tua hong ci lo. Kitan thei lang ci lo. Kitan thei lo lang ci lo. No ngahte bel hong theihpih keng, kei ngahte a kitan lote hing ci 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 a ta. Ka vek ua ki-en diamdiam in hong man ziau ahi ve. A phing pia ziau mawk ahi ve. No ngahte ken hong theihpih lo hing, kei ngahte a kitan lote hi. Tua ahih manin gupna kitan le kitan lo pen kisel ding hi lo. Kitan thei hong ci om leh heh ding hi lo. Aw, nang ngahte a kitante. Tua ciah hi mah lo maw? Ken hih gupna kitan kik theite kihoihsak mahmah hi ka cihna pen. Nang na tan dia va ci leh cin ken bel tan kei ning. Hi se, amah ciangah tan lo, mi ciangah tan cih bang peuhmah om thei lo ahi. Nang hong piak hi leh bel ngah kei buang mah ning ei. A pahtak zaw deuh teng pia, hoih i sak zaw deuh teng pia, hoih i sak loh teng pia lo hi maw? Hi lo, ute naute. Tua bang hi lo. En bel, nang na, a tan, nang na tan dia, kei bel tan lo ding. Mi ciangah tansak, hua zong tan e, hua zong. Mi tawiteh kawikawi pom maw? Mi hell dehna kawikawi maw? Tua bang hi lo. Kei nangawn hong it hi hi ve. Amen. Itna Pasian agape tua sa ding. Hi hang ei guai, lungdam kei hang ei. I vekpi in a ding tung ni le. Agape itna Pasian cih la sa ni maw? Khai le, thu i gengen le Pasian thu lamah nakpi takin paisuak hangin ah, i leitung lam bang mangngilh kei hangin, Pasian in thupha hong pia in ah nuamtak hong zosak in, mi zong tampi tak biakinn dim phitphet in pai hang, lungdam hang, i hunte piakhia bek tham lo in ah, siate kiang zong, sia mung khat ahi zongin ah, hiah i siate kiangah sia Khaipuai zong gen ing in ah, Malaysia sawm vei kong paina hi. Hotel a giak cihtak giak kawikawi ing in ah, a dangte zong a vekin ka lungdam hi. A yang tutung hotel nuam penpen ah teci panna dingin ah Topa'n hong tawl, min tawh hong tawldamsak hi, thenna mun zong ka lungdam hi cih zong pawlpi tungah lungdam kohna hong nei nuam ing. Tua khit ciangin ah nek le dawn a lim pen mah zong hong pia in, sit le tente zong hong pia in ah, lungdamna thu hangin ah hong it na hih manun kei zong hong it ing. Amen. Tutung tangin ah tentan bekbek tawh kizan piak hi hang. Kisik lo hi hang, a hang bang, a hun le a mun tawh kituak ahih manin. Nidang ciangin ah sap, nong sap kik uh ciangin ah bel salmon tawh Levi bel a tai ding. Tawh kisial ding hi ta ve. Tun bel a hilh cian sinsen tai cia, nang khang lian ah, nang themkhat na nai le bang, nang khang lian ah Pasian gupna thu sin beh nawn ken bel hong ci zen sam keng in. Ahi a, gupkhiatna thu laigil lian ah na khangah tua hoihtak na telna le na khan sung gupna thu sin kul nawn lo. Pasian thu nek behbeh ding bel ahi hi. Ka cihnopna tutung tangah tawh khamuanna om hi a ci nuam kai ve. Halleluiah. Amen. A yang gupkhiatna thu bel tel tektek leng zang nop tektek ahi ve. Na ngai toto ding hi teh. Ka gennopna tutung lian ah Topa'n gupna hong pia a, thathak la toto ding hi bek hi ci. Tua teng hi le. Agape itna Pasian, mong nei lo itna la sa ni maw?